Filmge men asılda torunımnen keldim. Em özümizniñ soqağımızda yaşağan çoq balalarnen, episi qartanalar öz torunlarını da alıp keldiler. Episimiz pek büyük isteknen keldik. Kelgenimiz kibi, em ne ümüt etken olsaq kördik, pek quvandıq. Birinci masalnı, bu milliy urbalarda, halqımıznıñ urf-adetlerini öyle güzel şekilde balalar mına körip, episi pek quvandılar. Çoq mühteşem bir film izledik, baqtıq, pek güzel, eskideki, yani bizim qartlarımız nasıl yaşağanını ve rolleri pek güzel oynağanlarını pek begendik. Güzel, er şey pek güzel. Daa bir şey devamı olsa, pek begendik, ister edik. Keldik qorantamıznen, bitamıznen keldik, qonşularımıznen keldik. Kino içün çoq-çoq sağ oluñız. Seyrettik, begendik ve daa da bizlere keliñiz. Biz pek memnunıq. Нам не составило большого труда собрать людей, потому что все очень соскучились по крымско-татарским фильмам, сказкам, наверно. Всем было очень интересно. Pek aqıllı neler çıqarmışlar. Qırımda pkanam çoq söylerdi. Bile-bile şeyler oldı, dey, Hızır dede kelirdi, derdi. Daa güzel şeyler çıqarıñız, daa güzel kelip baqayıq. Böyle kinolar çoq çıqarıñız, pek bu balalarğa pek yahşı oldı. Sabiyler ümütnen yaşarlar, bile Hıdır babalar ümüt etecekler, em öglerine çıqsın Hıdır babalar, Hıdır dedeler. Milletimize yahşı künler Alla qısmet etsin. Men internette çoq baqtım, er yerde premyeralarıñız oldı. Ağlap aveslendim, yazdım. Çoq sağ oluñız, keldiñiz bizim Sovetskiye. Mne ponravılas odejda geroyev i ya poняla, çto dobro pobejdaet zlo. Ya hoçu bıt pohojim na Hıdır-dede. On volşebnik. Mne ponravilsâ otrıvok, gde Hıdır-dede pomogayet Asanu ve Emine.